Domanda al zio Trump. Zio Trump, qual è il significato della parola potaci? Potaci l'è na roba che l'è bona de magnar, sol che l'è na sporcaria. Nel prim momento ghe par na roba bela, na roba bona, sol che nela verità l'è na bruta sporcaria. La mama restea masa cativa quando mi volea magnar sol potaci, no volea pi magnar polenta. No me pias mia polenta. Ai, ai. Ghe n'è tanti tipi de potaci: dolsi, cicolata, sicrè, fiserant, patata dolsa. Ma che patata dolsa? Patata dolsa no, burro! Se te magne masa potaci te va restar gordo. Par quel che te sei gordo come un porco. Sì, e ti te sei magro. Se te magne masa potaci te va restar sensa denti. Nene! Nene! Se te magne masa potaci te va guadagnar un bruto mal de pansa. Lamento. Grasie a tuti che ga vardà questa sporcaria de video.